faoi na focail leathshúil agus leathlámh. Cad é i gceist mar sin leis an bhfocal leataobh? Ciallaíonn sé taobh amháin de rud a bhfuil dhá thaobh air. Sa dán An Spailpín Fánach, feiceann muid an frása ar leataobh sráide, sé sin ar thaobh amháin den tsráid. Ciallaíonn rud a chur ar leataobh, rud a choinneáil, mar sin nuair a chuireann tú airgead ar leataobh, déanann tú é a choigilt nó a choinneáil. Féach an chaoi a bhfuil T amháin i lár an fhocail leath-taobh seachas TH, TH, mar b'fhéidir go mbeifeá súil leis. Luaigh muid an feiniméan seo inár gcéad fhíseán riamh ag tús na bliana nuair a phléigh muid an réimír ath, sé sin ATH. Bhí athdhéanamh againn, ATH, DH, ach bhí ath-téamh againn, A, T, E fada A, M, H, seachas ath-théamh.